Хуссар Ирыстон ӕрбаиу ӕхсӕнадӕмон экологион диктант «Экотолк»-мӕ. Йӕ организатор у нӕ республикӕйы Россотрудничествойы минӕварад. Нӕ бӕстӕйы ацы акци ныр уагъд ӕрцыд ӕхсӕзӕм хатт. Диктанты хайадисджыты нымӕц алы хатт дӕр вӕййы бирӕ. Такого подобного рода акции, они тоже помогают больше узнать не только Россию, но и больше углубиться в проблемы современности, которые существуют сегодня. Согласитесь, ведь вот такие вот акции, как экологический диктант, географический диктант, диктант победы, диктант этнографический. Кстати, все эти диктанты, которые организуются при информационной поддержке и организации, даже поддержкой организовать мы можем помочь такие акции, они как раз проводятся и в Южной Осетии. Южная Осетия очень активно отзывается для участия во всех подобных акциях. Ацы азы экодиктанты хайад райстой дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутӕ, ӕдӕппӕтӕй фӕндзайӕ фылдӕр сывӕллоны. Диктант уагъд ӕрцыд тестыты хуызы. Сывӕллӕттӕ дзуаппытӕ радтой 25 фарстӕн. Иуылдӕр уыдысты цымыдисон ӕмӕ актуалон. Диктанты хайадисджытӕм фарстытӕ лӕвӕрд цыдысты онлайн хуызы дӕр. Каким неочевидным образом тигры помогают растительному миру? Варианты ответов. Экодиктанты нысаниуӕг ӕрмӕст ахуырдзауты зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кӕнынмӕ здӕхт нӕу. Ацы акцийы фыццаджыдӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй ӕвзонг адӕмы хъусдард раздахой экологийы проблемӕйы фарстытӕм. Будете писать экологический диктант о том, что происходит на нашей планете. Наверняка будете говорить о всей планете. Скажите, пожалуйста, о каких проблемах здесь у нас в Южной Осетии вы знаете? Какие у нас экологические непорядки? Мусор, что еще? Экодиктанты уӕлахиздзаутӕ куы фӕбӕрӕг уой, уӕд уый фӕстӕ уагъд ӕрцӕудзӕн сӕ хорзӕх кӕныны церемони. Биазырты Стелла, Коцты Рауль, Тадтаты Зӕринӕ информацион рауагъд абон.